Channel YouTube Kipoin Cerita mempersembahkan kisah legenda asal-usul Danau Toba. Di sebuah lembah hijau di Pulau Sumatera, hiduplah seorang pemuda bernama Toba. Ia tinggal sendiri di sebuah gubuk kecil di dekat hutan. Setiap hari, Toba pergi berkebun atau memancing di sungai untuk mencari makan. Walaupun hidupnya sederhana, Toba selalu bersyukur dan ramah kepada siapapun. Suatu pagi yang cerah, Toba berjalan ke sungai untuk menangkap ikan. Ia membawa pancing kecil dan sebungkus umpan. Air sungai itu sangat jernih, sampai-sampai pepohonan di tepi sungai tampak seperti cermin di permukaannya. Burung-burung bernyanyi merdu, dan angin berhembus lembut. Hari yang bagus untuk memancing, gumam Toba, sambil duduk di atas batu besar. Beberapa saat kemudian, senarnya bergerak kuat. Toba terkejut, sebab tarikan itu sangat besar. "Wah, ikan macam apa ini?" ujarnya sambil berusaha menarik pancing. Setelah beberapa kali menarik kuat-kuat, Toba berhasil mengangkat seekor ikan berwarna keemasan. Sisiknya berkilau, seperti emas yang terkena sinar matahari. "Cantik sekali," kata Toba kagum. Saat ia hendak memasukkan ikan ke dalam keranjang, tiba-tiba ikan itu berbicara. "Tolong, lepaskan aku, Toba," suara lembut itu terdengar. Toba terperanjat. "Kau bisa bicara? Siapa kau sebenarnya?" "Aku bukan ikan biasa," kata ikan itu. "Lepaskan aku, dan aku akan membalas kebaikanmu." Meski bingung, Toba akhirnya mengembalikan ikan itu ke air. Begitu tubuh ikan menyentuh sungai, cahaya keemasan memancar, dan ikan itu berubah menjadi seorang gadis cantik, yang memakai pakaian bersinar. "Aku adalah putri dari kerajaan bawah air," ujar gadis itu tersenyum. "Karena kutukan, aku terjebak dalam wujud ikan. Tetapi kau telah membebaskanku." Toba begitu terpaku. "Kau sangat cantik." Gadis itu tertawa kecil. "Namaku Putri Ikan. Sebagai balas budi, bila kau mau, aku ingin tinggal bersamamu." Toba mengangguk bahagia, dan mereka pun hidup bersama. Tidak lama kemudian, mereka menikah. Namun, Putri Ikan memberi satu syarat. "Toba, apapun yang terjadi, jangan pernah menyebutku sebagai anak ikan. Jika kau melanggar, sesuatu yang buruk bisa terjadi," kata Putri Ikan itu lembut. Toba berjanji. Mereka hidup bahagia dan rukun. Setahun kemudian, lahirlah seorang anak laki-laki yang lucu, bernama Samosir. Ia cerdas, lincah, dan sangat suka membantu. Namun, Samosir memiliki satu kebiasaan buruk, ia sangat suka makan. Bila ibunya memasak satu panci penuh nasi, habislah semuanya oleh Samosir. Walau begitu, Toba dan Putri Ikan tetap menyayanginya. Suatu hari, Toba sedang bekerja di ladang. Ia merasa sangat lapar, sebab sudah bekerja sejak pagi. Ia meminta Samosir mengantarkan makan siang. "Samosir, tolong bawa bekal ini ke ayah di ladang." "Ya," kata ibunya Putri Ikan. "Baik, Ibu," jawab Samosir dengan ceria. Ia pun berjalan ke ladang, sambil membawa bungkusan makanan. Namun di tengah perjalanan, perutnya keroncongan. "Ah, ayah pasti tak akan marah kalau nasi ini ku makan sedikit," katanya. Tapi ternyata, sedikit menjadi banyak. Dan akhirnya, habislah semua makanan itu. Ketika Samosir tiba di ladang, Toba sangat lapar. Ia membuka bungkusan makanan, dan tak menemukan apa-apa. "Samosir, kenapa bekalnya kosong?" Dengan gugup, Samosir menunduk. "Maaf ayah, aku lapar, jadi tadi aku. Seketika Toba sangat marah. Dengan emosi yang ia tak kuasai, ia berteriak, "Dasar anak ikan, kau hanya memikirkan dirimu sendiri." Begitu kata-kata itu keluar, Toba langsung menutup mulutnya. Ia teringat janji kepada istrinya. Tetapi semuanya sudah terlambat. Di rumah Putri Ikan, tiba-tiba merasakan tubuhnya bergetar. Kutukan yang selama ini tertahan, kembali aktif. Hujan turun mendadak, angin bertiup kencang, dan langit berubah gelap. Toba berlari pulang. "Putri, maaf. Aku tak sengaja." Putri Ikan berdiri dengan mata sedih. "Toba, kau telah melanggar janjimu. Sekarang aku harus kembali ke asal-usulku." Tubuhnya perlahan berubah menjadi ikan keemasan kembali. "Aku mencintaimu dan Samosir," katanya sambil menahan air mata. "Tapi air akan naik, cepat selamatkan dirimu dan Samosir." Tanah mulai retak, air memancar dari dalam bumi, dan hujan tak berhenti. Toba membawa Samosir berlari ke puncak bukit. Air terus meluap, menenggelamkan lembah, rumah-rumah, hingga seluruh desa. Air itu meluas, sampai membentuk sebuah danau yang sangat besar. Dan Samosir, anak mereka, berdiri di bukit yang akhirnya menjadi sebuah pulau besar, di tengah danau itu. Danau itu kini dikenal sebagai Danau Toba, dan pulau di tengahnya, disebut Pulau Samosir, sebagai kenangan cinta seorang ibu, kepada anaknya.
Sejak hari itu, orang-orang bercerita bahwa, bila air Danau Toba berkilau pada sore hari, itu adalah cahaya dari sisik putri ikan, yang masih menjaga tempat itu dengan kasih sayang.